Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе призывниксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 1992 ҫулта ҫар пурнӑҫӗн пӗлтерӗшне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Муркаш районӗнче уяв умӗн кӑҫал ҫар ретне тӑракансене пухрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв культура керменӗнче иртрӗ. Пакунлисем ҫамрӑксене ҫар пурнӑҫӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, салтак ятне ҫӳлте тытма чӗнсе каларӗҫ, каялла тӗрӗс-тӗкел килме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Муркаш районӗнчи 55 ҫамрӑк кӑҫал алла хӗҫ-пӑшал тытса ҫар ретне тӑрӗ, ҫӗршыв чысне хӳтӗлӗ. Паянхи куна пирӗн Муркашпа Элӗк районне илнӗ тӑрӑх 90 ҫамрӑк ача призыва кӗреҫҫӗ. Вӗсен хушшинче 55-е яхӑн пирӗн Муркаш районӗпе. Чӑннипех каласассӑн 23-мӗш, 27-мӗш октябрь уйӑхӗнче пирӗн уже 27 призывник ҫар хирне тӑрнӑ. Алла повестка илекенсен сывлӑхне ҫулталӑкӗпех тӗрӗсленӗ, хӑшӗ-пӗрне сипленӗ. Ҫар комиссариатӗнчи Муркашри уйрӑмӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, призывниксен сывлӑхӗ юлашки вӑхӑтра лайӑхланса, хӗсметрен пӑрӑнакансен йышӗ те сахалланса пырать. Ку енӗпе юлашки ҫулсенче лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Яшсем салтак ячӗ хисеплӗ пулнине ӑнланаҫҫӗ, ҫара каясси шиклентермест вӗсене. Вӗренӳ пайӗ питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет Муркашпа Аликово районӗнчи военный комиссариатпа. Эпир вӗсемпе тӗрлӗ тӗслӗ патриотика енӗпе мероприятисем ирттеретпӗр. Кашни ҫулах икӗ хут ирттеретпӗр призывник кунӗсене. Уявра спортра палӑрнисене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Вӗсенчен пӗри салтака кайма ачаранах ӗмӗтленнӗ Родион Музыкантов. Пирӗн ҫемьере кашни арҫын ҫак тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Юлташсем хушшинче те чылайӑшӗ салтак атти тӑхӑннӑ. Хам тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫламасан мана вӗсем умӗнче намӑс пулать тет ҫамрӑк. Ҫавӑн пекех кунта ҫар тумӗпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Ҫӗр ҫинче, тинӗсре, тӳпере тӑхӑнакансен тумтирӗсене тӑратнӑ. Салтак пурнӑҫӗ – пурнӑҫ шкулӗ тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫулталӑкран ҫак каччӑсем хӗсметрен чӑн-чӑн арҫынсем пулса таврӑнӗҫ. Я понимаю твой план моего государства. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.